Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يغز ولم يجهز غازيا أو يخلف بأهله بخير أصابه الله بقارعة قبل يوم القيامة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mor muhtaram Rohingya fura koumore, zeçé zeddúrot asón, bekkúnore ekkán aziya 31 Me 5, 31 Me 2025 or mazé ekkán fura koumore hétab goitto mone hoódde, zomini hálatore, Arkanor hálatore saiyóre, Arkanor bútotte e hotágan hoó zar bekkúnore, acá gorí bekkúnore Allah taala buzíbolla bóliyore toufik dan gorouk. Te zeçé zará asón, hás gorí mor Rohingya maa boinain, báiyain, bondú ól, murubbi ól, alem, mastor, moloi, zodúkkun asón, báiyain, musollaha, gaire musollaha, zodúkkun guruf asón, bekkúnore hétab gorá zadde, Arkanor zomine ki hoór ki sar? Añára bout kessú gorí félaiyi. Ei añára e voice fai didde, e awaz añára fura koumore dawot hísabe hétab gorí didde, Arkan Rohingya Army torfottún. Yani ARA. Zibar commanding, chief of command ziba asé, iba óilde Mastor Nobi Husenor chief of command or torfóttu awaz diya zadde, onora fura koumor hásé añára e arosón gorídde. Báiyain, bondú ól, Kurane hádise de añárare becumar hoór. Añára sob somoi fúnir, zaga bazaga. Ken fúnir de, Kurane ki hoór, hádise ki hoór, añára fúnir. Fúni baade yó añárar amolor mazé ki asé? Añárar amolor mazé Kurane ayat, Kurane hádis, Allar Rosulor hádise hoiyé de, iín añárar amolor mazé asé ki nai, añára sinta gorí sai. Zar harone aziya fura koume azab, moidane Tih ttún aró boro dóronor azab añára buk gorír aziya. Kiyólla? Jihad hoóde yián rasta añára cúri de félaiyi. Añára jihador rasta cúri de félaiyóre, añára nizor nizor karobar, nizor nizor aic aram loiyóre lagi giyói. Zará mujahed gorér, ítarare yó añára honó ekkán héyal, honó ekkán, ki nam buli hoó, demak óite, elmi óite, mali óite, honó ekkán añára tarár háir háhi gorí de híndilla nái mujahed ókkolor. Zar harone aziya añí hoiba yián Arkanor bútottu hoóidde. E hotágan tuáñra warabbul Kaba biccác goríba. E hotágan aziya Arkanor zagar mazé azan fura giyé goi. Azan nái. Wallahi kurar bag nái. Azan fura giyé goi. Añí fura koumore hoóidde, incáallah, biiznillah, añára e Arkan Rohingya Armyr fokkóttin tamam koumi báiyaindor hémayot loiyóre añára Arkanor zominor mazé abar azan cúru goríyum, incáallah, biiznillah. Abar azan cúru goríyum. Azan nái báiyain, zobine kañder. Zobine kañder, ze zobinor mazé cóhid ókkolor rokto foijjé. Ó báiyain, afosor mazé ek ói zogói. Ek óiyore Allah edde Allar Rosul, Kuran edde Sunna uore amol goríyore, añára bekkún ek platformot aiyóre, añárar zobinoré añára hásil gorí, añárar zobinoré añára loibálla cesta gorí, Allaye añárare incáalla biiznillah añárare fotóh dibou. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Onora beca beci waz, beca beci Kuranor, beca beci hádisor hotá ókkol fúinno de hétolla buliyóre añí beca beci hotá hoibálla no sair. Hás goríyore añí ekkán hotá hoitam saidde onorare, añárar ARA, Arkan Rohingya Armyr fokkóttin onorare dawot diya zadde, onora ar yiántu cúru goríyore ek sekend do gali no goríyore, susti no goríyore, ki nam buli hoó, Arkanor zobinor mazé, fottí zagar mazé age zendilla azan óiye héndilla azan diyabálla buliyore añára kucíc goríyum buliyore añí acá ummid loiyore e hotágan onorare aros gorá zar. Onora beca beci Kuran hádisor hotá fúinnon. Ó hoillar báiyain, Islamor uore aiyí, Islam mani no háiyore hábon. Islam mani ekzon ekzone adawoti ducmoni gorón no. Islam mani Allar Rosule hoiyé de ki Islam hare hoó? Ayyul Islami afdolun. Allar Rosulore aiyóre uggwá sahabi sual gorer de, Islam hona Islam afzal? Allar Rosule juab ki diyé? Man salimal muslimuna biyadihi wa lisanihi. Hádis inor uore añára amol no gorí niki? Añára ek báiyor uore ek báiye kiyólla añára tocoddud ói? Ibá Islam ne? Hétolla báiyain, añára Islamor uore aiyóre bekkúlun añárar zobinoré añára hásol gorí. Ar ekkán bicéc gorí hoóidde, ei fosá Mog, iínoré añárar zobinor mazé añára tákito no diyum. Incáalla, biiznillah. Iínor sukun, cein hári felaiyum. Onora sinta goró, zar zar elakar mazé ete sinta goró ya. Hé, elakagín sári diyóre, Bangladec mukaiyem refugee kemot zaiyóre, hórati hána, zilloti hána háiballa buliyóre bekkúlun boói táikko. Tuáñrar zobingínor mazé hone aiyóre hókumot gorér, lalon falon, các bac hone gorér? Tuáñrar zobinoré hone hári loiyé? Ek gairottan asé né? Zar zar faragán tete loibálla buliyóre, kom az kom hé dur óile tuáñra córil toiyar rakó na báiyain.